ñalla, ñalla, ña pasashun kay tiempota rapidito, nachu. Shinaka paniwakuna, katipaychik, shinaka kankunapak tiempo, también sumak, sumak alabanzaskunata charinka, wawkikuna, panikuna. El pueblo del Señor, kushillachu kanchik o mana, hermanos. Kushilla kakuna makipi waktashun taytamito. Fuerte, fuerte. Eso, muy bien. Gracias. Kunanka panikunawan sumakta participación charinka, sumak alabanzakunawan. Ama shari shaykurishun, ama tiyarishun. Ashtawankarin paykunawan sumakta alabashun taytamituta, nachu. Nakakpika Dios bendeciachun. Ya mismo, ya mismo, concierto pues kallarishun segunda parte. Sumak, sumak alabanzakuna nikurka, nachu. Ya, listo. Listo, mi hermano, shinaka katipayshun shuk sumak, sumak apertura, shina shuk alabancita paykuna compartigrin, paykunawan taytamito alabashunchik, nachu? Habilitapashun micrófonokunata. Kay segunda parte shamunka JJ Chicharito. Ñachu listo kan kaypi. Amén. Si alguien de pronto quiere participar especial y concursar, Shushilcón, wawkikuna, maypi kankichik, maypi kankichik, armakikuna hawaman churashun. Oiga, achka tukikuna. Shuktik ladokuna, maypi kankichik. Alausimanta. Alausimanta, maypi kankichik, alauseños. Ari, ari. Tixán, kaypish kankichik, Tixán. Ari, washaman kankuna. Eso, mis hermanas. Coro Nueva Jerusalén, coro local. Paykunami sumak aperturata kallarin. Gloria a Dios. Sumak, sumak. Ari panico, vamos. Qué bonito. Al pueblo de Dios, makisito waktarishun, makisito waktarishun. A ver, kushilla kakuna. Eso, eso. Muy bien. Sumak alabanzakunawan coro Nueva Jerusalén, Dios bendeciachun, coro local. Uyarikunchik también 101.7 La Voz de Ayer. Gracias, hermanos. La mención en vivo, Bishwauki Nachu. Rey de Paz en concierto, Nachu wawkikuna. Gloria a Dios. Dios se lo pague. También sumak, sumak transmisión en vivo y en directo. Gloria a Dios. Gloria a Dios, shinami sumak sumak participación charirka. Nueva Jerusalén, coro local, kay sumak llaktamanta. Amén. Maquecito actacho, Dios se lo pague, panikuna. Sumak, sumak, bienvenidas, nishun. Sumak apertura, takurkakuna, sumak alabanzas.